pamene anthu ena akukana kuti mademo kulibe apolisi akukanisa anthu apapa ndi pamene anthu ena amene akunena kuti mademo ifeyo aliko palibe angalese mademo amene mukuonera mu video anthu ena apolisi akuthamangitsa anthu kuti ndauza kuti akubwera ene kuliva ndati kane zimezo Lero. Pano ndi palilongo community center ground pamene za accident zimafuna kuti ziyambike akauza kuti asunthe kwa mademo alekereka zimene kamva ifeyo sikuti tafika kalekale kwambiri kupeza atolankhani ena atakhala matitafika pangono amene sochepa anthu amene kamva ndithu apolisi kumene kuti chokani chifukwa mademo alekereka koma anthu ena akulumpira kubwanji mpiri ya bwana kutora bwana watanthauza kuti ndani zonetsero zimenezi zimene ochitika sabata latha koma bwana mkubwa walilongo adanena kuti apolisi analona ngati chifukwa cha zimenezo zonetsero zizikalero koma anema kumaso akala raina kuonesa Izizi yanaso kulicho waja kuti apolisiso ali urangani tili pano tizakupasanisana kuchita chipike njani koma apolisi wauzana kuti kusiyana ndi nthawi yapitayo kapena sabata latha linalo limene madala Anyamata Azikwanje pano lero tingosilikuwaona amene akuoneka apolisi malo mwalo ni Robert Edward tili pa zimene zoto ndi zimene zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe pamene accident bungwe limeneli linapanga organize kuti lichite ma demonstrations koma zikuoneka kuti kumene kusasokonekera pabwera anyamata Azikwanje malingana ndi mmene azodi akalembera akuwathamangitsa anthu amenewa ofuna kupanga mademo kumeneko. Apolisi ali konko ndipo
ndipo Zodiac alemba kuti mabouncer omwe anyamula zida monga Azikwanje, Ziponga ndi mipini ya makasu afika pa bwalo la Lilongwe kumene pomwe akulesa anthu kufika pa malowa. Mabouncer afika apolisi atangobalalisa anthu pa malopa ndi usi wokhesa msozi pakadali pano stolo ndi zoseka mtawuni ya Lilongwe. Zimenezi ndi zimene zikuchitika ndithu mu mzinda wa Lilongwe. Ma demonstrations kwalepheresa kuoneka kuti sakufunika kuti achitike ndithu. Jody. Lero lino pa 25 November ma demonstrations aliko ndithu. Kodi funso nkumati wasimikiza ndani? Zimenezi zasimikizika kuchokera kwa Sylvester Namiwa amene ali organizer wa ma demonstrations amenewa. Funso lina mwina nkumati kodi kusimikiza kwake zili motani? Takhani pompo mumvesere tisakutaiseni nthawi mumvesere zimene ayankhula Sylvester Namiwa lero lino pa 25 November 2024 kutengera ndi mphekesera zimene zikutuluka. Iwo anaona kuti asangokhala koma aziwise mtundu wa Malawi kuti ma demonstrations aliko kuzera mu voice yawo iyi. Takhani pompo ndipo tamvetserani. Viva Malawi, viva, viva Malawi, viva. Lero ndilolemba pa 25 November 2024 siku limene tinkanena kuti kuli mademo ndipo mademo alipo. Palibe cholepheresa. Malawi ndi dziko la democracy. Ufulu wochita zionesero zabata ndi mtendere uli mu constitution. Sinkhani kuti tikagwade kwa munthu tikapemphe kuti tikachite zionesero zabata ndi mtendere. Malamulo amanena kuti mwaziwisa adindo. Dr. Lawford Palani tinawaziwisa ndipo ndikuuze na Malawi nduna pano kuti Dr. Lawford Palani ali pa holiday lero ndi mawa. Amene ali m'malo mwawo ndi munthu wina ndengati mungaone chikalata chimene asaina Dr. Lawford Palani sichovomerezeka chifukwa iwo ali pa holiday. Viva Malawi, viva. Palibe chifukwa chotena kuti tilepherese kuchita zionesero. Nonse Malawi amene mukumva kuwawa chifukwa cha kusowa kwa mafuta, Amalawi amene mukumva kuwawa chifukwa cha business zanu mukusowa forex, Amalawi amene mukumva kuwawa kuti fertilizer mulibe, Amalawi amene mukusowa chakudya chifukwa katundu wakwera mtengo, Amalawi amene mukuyenda pansi chifukwa choti simungakwanise kulipira 2500 chifukwa kuti akukutcha chani mokwera mafuta akwera. Tiyeni pa community sikujandilero lolemba pa 25 November 2024 zionesero zabata ndi mtendere ziliko. Musamvere zina ziti zonse za maluwa zimene zikuzungulira kunjako. Chilichonse chokonzekera chakwana. Tikufuna inu Amalawi lero mupereke uthenga kuti mwatopa ndi kulephera kwa boma ili, mwatopa ndi kulephera kwa nduna ya zamphamvu ndi za magesi Ibrahim Matola kukupasani mafuta, mwatopa ndi nkhambakamwa zimene akuyankhula Henry Kachache pamene anthu akugona panziro wa mafuta, mwatopa ndi zonamizidwa za fertilizer. Tiyeni ndikuuzeni kuti Amalawi safuna zikwanje, Amalawi safuna zipwirikiti, Amalawi afuna mafuta, Amalawi afuna chakudya asiye kudya chiteze, Amalawi afuna bunge la chisankho loti azilikhulupirira. Komanso National Registration Bureau NRB yosakondera imene si kupanga zoti anthu ena aphere kukagwiritsa ntchito ufulu wawo okavota chifukwa chokuti akupanga ati njomba. Choncho tikuti smartmatic isowe, Ibrahim Matola asowe, Henry Kachache asowe, Amalawi afuna mafuta. Viva Malawi, viva. Osaopa, wake up Malawi, wake up. Siku chandilero tiyeni kunseu, tiyeni. Viva Malawi, viva Malawi, viva. Lero ndilolemba pa 25 November 2024 siku limene tinkanena kuti kuli mademo ndipo mademo alipo. Palibe cholepheresa. Malawi ndi dziko la democracy.
ufulu ochita zionesero zabata ndi mtendere uli mu constitution. Sinkhani kuti tikagwade kwa munthu tikapemphe kuti tikachite zionesero zabata ndi mtendere. Malamulo amanena kuti mwaziwisa adindo. Dr. Lawford Palani tinawaziwisa, ndipo ndikuuze na Malawi ndikunena pano kuti Dr. Lawford Palani ali pa holiday lero ndi mawa. Amene ali m'malo mwawo ndi munthu wina, ngati mungaone chikalata chimene asaina Dr. Lawford Palani sichovomerezeka chifukwa iwo ali pa holiday. Viva Malawi, viva. Palibe chifukwa chotena kuti tilepherese kuchita zionesero. Nonse Malawi amene mukumva kuwawa chifukwa cha kusowa kwa mafuta, Amalawi amene mukumva kuwawa chifukwa cho business zanu mukusowa forex, Amalawi amene mukumva kuwawa kuti fertilizer mulibe, Amalawi amene mukusowa chakudya chifukwa katundu wakwera mtengo, Amalawi amene mukuyenda pansi chifukwa choti simungakwanise kulipira 2500 chifukwa kuti akukutcha chani mokwera, mafuta akwera. Tiyeni pa community sikuchandilero lolemba pa 25 November 2024 zionesero zabata ndi mtendere ziliko. Musamvere zina ziti zonse za maluwa zimene zikuzungulira kunjako. Chilichonse chokonzekera chakwana. Tikufuna inu Amalawi lero mupereke uthenga kuti mwatopa ndi kulephera kwa boma ili, mwatopa ndi kulephera kwa nduna ya zamphamvu ndi za magesi Ibrahim Matola kukupasani mafuta, mwatopa ndi nkhambakama zimene akuyankhula Henry Kachache pamene anthu akugona panziro wa mafuta, mwatopa ndi zona mizidwa za fertilizer. Tiyeni ndikuuzeni kuti Amalawi safuna Azikwanje, Amalawi safuna zipwirikiti, Amalawi afuna mafuta, Amalawi afuna chakudya, asiye kudya chiteze, Amalawi afuna bungwe la chisankho loti azilikhulupirira. Komanso National Registration Bureau NRB yosakondera imene si kupanga zoti anthu ena aliphere kukagwiritsa ntchito ufulu wawo okavota chifukwa chokuti akupanga ati njomba. Choncho tikuti smartmatic isowe, Ibrahim Matola asowe, Henry Kachache asowe, Amalawi afuna mafuta. Viva Malawi, viva osaopa, wake up Malawi, wake up. Siku lichandilero tiyeni kunsewu, tiyeni. Kwa Sylvester Namiwa lero lino pa 25 November 2024 inde kusimikizira mtundu wa Malawi kuti ma demonstrations aliko, ndipo musamve zokamba za wanthu zonena kuti ma demonstrations alephereka. Akuti a Lawford Palani ali ku holiday, mokuti iwo adaloleza kuti ma demonstrations muzinda wa Lilongwe akhaleko, ndipo palibe cholepheresa china chilichonse kuli ma demonstrations kumeneku. Ike poera mosabisa kanthu komanso mokusapenekesa kwina kulikonse. Mwapaderadera zionesero zimenezi tikuyambanso ntchito yonesesa kuti tikane kutengeredwa kuntoso ngati maliro a njoka, tidane ndi mchitidwe wa mtuzu kapena mwano umene ukuoneka mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Mwina kungokambapo motemesa nkhwangwa pamwala, ndinene kuti zaonekeratu kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi boma lawo alephera kwa zaka zinayi zapitazi kuthana ndi vuto la mafuta, alephera kuthana ndi kusowa kwa ndalama zakunja, alephera kuthana ndi vuto la kusowa kwa fertilizer. Komanso tikuyankhula pano ndi anena kale kuti Amalawi ambiri akudya chiteze, ena ana akumamwalira atadya zinthu zofanana ngati ndi chinangwa. Zonsezi zikuonetsa kuti Dr. Lazarus Chakwera mu ulamuliro wawo alephera kuwapasa Amalawi chakudya. Inu Amalawi ndi mboni ndikuyankhula pano kunena kuti zaonekeratu kuti bungwe la kalembera wanthu la NRB komanso bungwe la chisankho la MEC kukhala ngati kuti ali pa mgwirizano uonesesa kuti anthu ena asakhale mwayi woti akasankhe atsogoleri awo akumtima kwawo. Zikuoneka kuti ali ndi anthu amene akufuna kuti okhawo akhale ndi mwayi okagwiritsa ntchito ufulu osankha atsogoleri akumtima kwawo. Koma izi zikupereka funso kuti kodi mabungwe abomawa amene amagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi tonsefe zimenezi akuchitira yani, afuna zipindulire ndani? Chifukwa cha zimene takambazo tikupempha Malawi wina aliyense wakufuna kwabwino kunena kuti mawa lolemba pa 25 November 2024 tikakumane pa Lilongwe community kunena kuti uthenga wathu umvedwe, kulira kwathu kumvedwe, mawathu amene akhala nthawi zambiri asakumvedwa amvedwe. Mongo kumbusana mayendedwe ake tikachoka pa bwalo limene la Lilongwe tizayenda kufika pa CCP kudusa kupita kunchesi kujama kulisa masofa, uyo tikadusa pa chipatala, uyo tikafika pa nyumba ya malamulo, tikakhota uyo pa Lilongwe hotelo. Ulendo wathu tikulunjika pa chipata cholowera kulikulu la dziko lino pa gate chifukwa amatola ofisi yawo ili kumeneko. Pomaliza
ndimafuna ndichenjeze anthu ena amene mmazimva ngati Malawi kwambiri kunena kuti zimene tikupanga ife sizachilendo. Constitution sinalembedwe lero, malamulo onse analembedwa kale, ndiyeno musayelekeze dala kubwera kuti musokoneze zionesero zabata ndi mtendere zimenezi. Wina aliyense amene alekeze izi akukhala ngati kuti afuna awalande Malawi ufulu wawo umene anaupeza movutikira. Choncho nkhani iliyonse yoonesa kapena nkhani iliyonse yoonesa kuti afuna asokoneze ndi okwisa kwa Malawi, ndipo okwisa Malawi, ndipo sikuti Malawi nkhani imene ayisekerera Malawi atopa. Komanso ndimafuna mundilole ndipezerepo mwayi ndiwachenjezenso anthu ena amene amabwera kuzionesero ndi mtima okasakaza kukaononga katundu wa anthu, kukaba mafoni, kunena kuti musabwere, chifukwa pamene tikupita kukapanga zionesero sikuti malamulo asiya kugwira ntchito ayi, malamulo agwira ntchito. Ndiye amene ali ndi mtima ofuna kukasokoneza, kukaba katundu wa anthu, kukavulaza anthu, amene kubwino akhale ku nyumba fa malamulo agwira ntchito. Ndinene pano kuti ngati apolisi akasankha kuti malamulo asagwire ntchito, ndiye kuti nzika zinzake zimapanga pa Chingereza amati citizen arrest. Choncho sindikhulupirira kuti wina atengerapo mwayi. Chikalata chimenechi mwachidule asayina ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED. Zikomo kwambiri munamva.